السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. تقبل الله منا ومنكم. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ad iǧɛel Ṛebbi ccehr Remḍan-agi ccehr d aseɛdi, d amerbuḥ fell-aneɣ d lumma lislamiyya ajmaɛ. شهر رمضان شهر الخيرات، شهر البركات، شهر الرحمات، شهر القيام والتراويح، شهر الصيام، شهر الصدقة، شهر إطعام الطعام، شهر للصلاة وقراءة القرآن والذكر والتسابيح، شهر للأعمال الصالحة، شهر للعتق من النيران، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة، شهر التوبة، شهر الغفران، شهر محو الذنوب. فرمضان يا إخوة، رمضان هو من مصدر رمض باللغة العربية، وهو مشتق من الرمضاء، والرمضاء باللغة العربية هي الأرض الحارقة. رمضان هو من الرمضاء، والرمضاء باللغة العربية الأرض الحارقة، lqaɛa-nni i yesruɣayen. فشهر رمضان شهر يحرق الله فيه ذنوب عباده. D ccher i yellan iwsa-yaɣ-d i wakken ad nesserɣ ddunub-nneɣ, i wakken ad ɣ-iɛfu Ṛebbi zi-s ddunub-nneɣ. والنبي عليه الصلاة والسلام iqqar-d: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف من أدرك شهر رمضان ولم يغفر له. Ittas-aɣ-d ay aytma, cakk aseggas ccher Remḍan, ittawi-d did-s lxir d ameqqran. Lxir-ayi i ɣ-d-ittawi akka ay aytma ccher Remḍan, balak ahat rubbama illa deg ussan yiṭen, walakin ur iqwa ara. Ittas-aɣ-d ccher Remḍan, ittaf-d akka zi-neɣ kra n leɛwayed, kra n ṭṭbayeɛ, kra n lmunkarat i yellan diri-tent. Fa mi ara d-yas ccher Remḍan, ittawi-aɣ-d did-s lxir d ameqqran. Awufan a Ṛebbi lxir-nni ara ɣ-d-yawi akken ccher Remḍan, ibɣa ad t-nɛac ṭul lɛam. Ayen i ɣ-d-ittawi akken ccher Remḍan, inehhu-yaɣ f kra n ṭṭbayeɛ, f kra n leḥwayeǧ, f kra n lɛadat i yellan diri-tent, nettɛic-itent ṭul lɛam, ittas-aɣ-d ccher Remḍan, ibɣa leɛwayed-ayi i wakken ad nɣeyyer-itent, i wakken ad nbeddel-itent, i wakken ad neǧǧ-itent. Ad ibɣu ccher Remḍan, alukan ṭul lɛam, lmunkarat-nni, d lefsad-nni, d ṭṭbayeɛ-nni n diri, alukan ad neǧǧ-itent. Wakka ay aytma ad iɛac lmumen di ṣṣafaء wa nnaqa. Ad ifak ccher Remḍan, ad yaf iman-is d azedyan. Ccher Remḍan ay aytma, asmi ara nwali ay aytma deg lwaqiɛ, ḥaqiqatan, d ccher zi-s lxir, فيه من الخيرات. ففيه من الخيرات الدنيوية والأخروية. Ittawi-d Ṛebbi zi-s lxir ccher Remḍan-ayi, ayen illan d lxir i yessawaḍen ar bab ṛṛiḍa, bab igenwan, وهو الله سبحانه وتعالى. أخرى تنال فيه ما تنال من الخير العظيم، وتنال فيه من الدنيا ما ينال فيه من يناله بحكمة من الله سبحانه وتعالى. Mi ara d-nebdu, ay aytma, ad d-nezwar deg ddunit, acu i d-ittawi Remḍan, ccehr Remḍan, acu i d-ittawi d lxir deg ddunit? Asmi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, من بين الأعمال الصالحة والخيرات فيها إطعام الطعام. Allah ibarek, ay aytma. D lmuḥsinin, ad ten-iǧazi Rebbi s lxir. Anda ara truḥeḍ ad tafeḍ ma'idat Remḍan. Abrid anda truḥeḍ ad tafeḍ ma'idat Remḍan. وما أدراك ما إطعام الطعام. I d-iqqar Rebbi subḥanahu wa taɛala: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Qal Nnabi عليه الصلاة والسلام: من أفطر صائما فله أجر مثل صيامه. Acḥal waytmaten-nneɣ d imeɣban i yellan msakin ṭul lɛam, ttemṭeyyaren mucerradin deg iberdan. Ur ttafen ara d acu ara ččen. Ma yella ifṭer, ur itett ara imensi. Ma yella ičča imensi, balak ur ittaf ara d acu ara ifṭer. Mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, ittekkes anezgum. Bal ittxeyyir, ad ifṭer a win, neɣ ad ifṭer a win, ad ifṭer a win, wa ad ittmenni, ad s-iqqar: "A lukan aseggas complet akka d ccehr Remḍan. A lukan aseggas complet ccehr Remḍan." Iwacu? Ikkes anezgum. Akka i nebɣa ad nɛic, akka i nebɣa ad d-yini Rebbi ad nɛic ccehr Remḍan. Ccehr Remḍan, ccehr ṣṣadaqa. يكثر فيه المحسنون من الجود والكرم. فكم من محسن, ay aytma, في شهر رمضان, issufeɣ tiquftin n Remḍan bla leḥsab. Ixeddem les bons n 500, 400 alef, sfayaden كم من محتاج وفقير. Allah ibarek, ma sha Allah. Ad s-iqqar aẓawali-nni, ameɣbun-nni, a lukan akka ṭul lɛam, mačči ccehr Remḍan kan. Uḥaqiqatan, Rebbi ittefka-yaɣ ccehr Remḍan-agi bac kan nɛac zzi-s من الخيرات. Ayen ara d-yawi d lxayrat akken, nebɣa ad t-nawi akken ṭul lɛam. Umbeɛd ad d-iniɣ, ad d-fkeɣ d acu i d lazma i nettɛic, d lɛada diri i yellan diri-tt, tumma ad d-fkeɣ nnatiǧa, للأسف الشديد. وهذه النتيجة دائما تتكرر كل عام. Bɣiɣ ad d-fkeɣ كمقدمة kan. فشهر رمضان هو شهر الصدقة. شهر رمضان شهر إعانة المحتاجين والمعوزين والأرامل والمطلقات واليتامى. Acḥal d waytmaten-nneɣ tteddun f waytmaten-nsen bla ma nḥus, bla ma neɛlem. Iwacu? Li'annu ccehr Remḍan d ccehr i yettḥussun lɛebd zzi-s lxir. D ccehr i yettali liman. D ccehr i yettḥussu lmumen s ḥalawat liman. Ma yella yusa-d yiwen Remḍan, ur yufi ara lferq gar ussan yiṭen, wa فيه خلل. وإلا شهر رمضان شهر يفرح فيه كل المسلمون، li'annu d ccehr i yettertiḥ zzi-s lɛebd. D ccehr i yellan yettɛin-it Rebbi i wakken ad ixdem lxir. شهر الإيمان، حلاوة للإيمان، شهر للطمأنينة، شهر لراحة النفس. Ad tafeḍ lmumen yettaf iman-is deg ccehr Remḍan. Yettertiḥ wul-is. Yettali-yas liman ccehr Remḍan. Yettḥibbi ad ixdem lxir deg ccehr Remḍan. يزداد كرمه وإحسانه. Ma yella deg ussan yiṭen, ṣaḥ, ixeddem lxir. Walakin deg ccehr Remḍan, يزداد كرمه ويزداد إيمانه وينفق بلا حساب. Wa t-id-tafeḍ yettṣeddiq, yettɛiwin aytma-s imeɣban بلا حساب. Wayi umi s-qqaren liman. والإيمان يزداد بالطاعة وينقص بالمعصية. Liman, ay aytma, i ɣ-d-ifka Rebbi ccehr Remḍan-agi i wakken ad nḥeqqeq ttaqwa. Ttaqwa-agi, ay aytma, هو يزداد بالإيمان. Ad t-id-nerbeḥ, ad t-id-nernu s liman. U liman-agi amek i irennu deg lɛebd? Irennu s ṭṭaɛa, ineqqes s lmeɛṣiya. Fa yusa-d ccehr Remḍan, iwwi-yaɣ-d lxir d ameqqran. شهر لمغفرة الذنوب، شهر للتوبة. كم من شاب وشابة tuben ɣur Ṛebbi في شهر رمضان. شهر رمضان, leǧwameɛ Ṛebbi, lḥemdulillah, ččarayen. هذا خير عظيم. Akka i d-iwwi ad nɛac ṭul lɛam. والمؤمن قوي بأخيه. Lmumen iqwa s yima-s. ويد الله مع الجماعة. Akken ara teqwu tejmaɛt, akken ara iqwu lmumen. Lmumen iqwu s yima-s. والمرء مرآة أخيه. Lḥemdulillah ay aytma, cak mi ara d-ikcem ccher Remḍan, ttekcamen-d xilla n ccabab, ttuɣalen-d webrid, ttuben, ttẓallan, كذلك من الشابات, tteqqalen-d ɣer ubrid, صلاة التراويح، صلاة القيام، قراءة للقرآن في كل المساجد. المساجد عامرة في كل زاوية وزاوية إلا وتجد تاليا لكتاب الله عز وجل. Tiṣṣaft teqqim deg uxxam Ṛebbi, iqra Lqur'an. Akka i yebɣa ad ɣ-d-yini Ṛebbi أنه طول العام ilaq ad nɛic akka. قراءة للقرآن والصيام والقيام والتراويح وذكر الله عز وجل. Wi merra ay aytma d lxir i wi-yaɣ-t-id ccher Remḍan. Yusa-d ccher Remḍan, ittaf-d zi-neɣ kra leɛwayed d ṭṭbayeɛ yellan n diri. Yusa-yaɣ-d i wakken ad ɣ-tent-ibeddel, i wakken ad ɣ-tent-ifasi, i wakken ad nekkes-itent. Nettɛic ay aytma deg lɣiba, deg nnamima, deg lbuhtan, deg lkadib, deg ssariqa, غل، بغضاء، حقد، كراهية، خصومات، غضب. Nesɛa kra leḥwayeǧ, ṭṭbayeɛ yellan zi-neɣ diri-tent. سوء التربية، axlaq yellan diri-tent. Yusa-d ccher Remḍan i wakken laxlaq merra yellan zi-neɣ diri-tent, i wakken ad tent-ibeddel, i wakken ad tent-iɣeyyer. كثير ay aytma من الأعمال, leɛwayed yellan ɣur-neɣ diri-tent, ccher Remḍan iwessa-yaɣ-d i wakken ad ɣ-ixdem la mise à jour. Mu d-nenna ara ilaq ad nformati iman-nneɣ d aformati. Ad nɛawed à zéro. Ad nɛawed iman-nneɣ à zéro. D ayen umi s-qqaren تجديد الإيمان. Lḥemdulillah ay aytma, شهر رمضان هي محطة لتجديد الإيمان. وكل واحد ay aytma يحتاج منا إلى تجديد إيمانه. السؤال المطروح المتبادل والمطروح في كل عام هذا السؤال: لماذا في رمضان، iwacu deg Remḍan ittali-yaɣ liman, nesḥussay s حلاوة الإيمان، nesḥussay s الراحة، nesḥussay s الطمأنينة، nesɛa الرغبة، الرغبة لقراءة القرآن، نحرص في فعل الخيرات، نحرص في الصفوف الأولى، نحرص لأداء صلاة التراويح، لقيام الليل، للأعمال الخيرية في شهر رمضان. Ittali-yaɣ liman. Ad ifak شهر رمضان يضعف فينا الإيمان. المساجد تهجر. Lmasajid, ixxamen n Ṛebbi qqlen ferɣen. قراءة القرآن qlil ad tafeḍ yiwen deg uxxam n Ṛebbi mi d-nṣeffa ad iqra. القيام, lɛibad ǧǧan lqiyam. الصيام, lɛibad qqlen ur ttẓummun ara. Winna yellan iseččay deg Remḍan, iqqel ur iseččay ara. Winna yellan ittṣeddiq deg ccher Remḍan, iqqel ur ittṣeddiq ara. Remḍan mačči akken i d-iwsa. Iwessa-yaɣ-d i wakken leɛwayed-ayi lɛali, leɛmayel-ayi, nni-ak bɣiɣ ad tɛicem zi-sent ṭul lɛam. Teččiḍ deg Remḍan, ur seḥbas ara deg Remḍan, ولو بالقلة القليلة. Teqraḍ Lqur'an deg Remḍan, ur ḥebbes ara بعد رمضان. Deg Remḍan tettaseḍ-d ɣer uxxam n Ṛebbi teččariḍ, بعد رمضان, بعد رمضان ur reggel ara. Nekni ay aytma, deg 10 ayyam imezwura, tafeḍ lmasajid beddun ferɣen. 10 ayyam ilemmasen beddun ferɣen akter. 10 ayyam ineggura ad rnun ad neqsen akter. Ad ifak ccher Remḍan, Itteɣlay-d aytma yiwen n lweḥc annect-ilat. في آخر ليلة من رمضان, acku yal mi ara d-inin d lɛid, arwaḥem-d aytma ad teẓrem lmasajid ferɣen. Wallahi, aytma, ar itteɣlay-d yiwen ṭṭlam, ṭṭlam mačči ṭṭlam-nni n leɛca, mbeɛd qesdeɣ, itteɣlay-d ṭṭlam-nni n liman. Mbeɛd mi nella top, صلاة التراويح، قراءة القرآن، إطعام الطعام، الصدقة، فعل الخيرات. Mbeɛd ifuk Remḍan-nni, neǧǧa kullec. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يمل حتى تملوا. Balak ad tili tayma deg winna i imillen, deg winna i yeɛyan deg ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Li'annu ma yella tmilleḍ, teɛyiḍ deg ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, اعلم علم اليقين أنه شي الخاسر. Idan aytma ad neqqel ɣer nnatiǧa. Iwacu deg ccher Remḍan yettali liman? Ar ifak Remḍan, nḍeɛɛef. Nettaǧǧa ddikr Ṛebbi, qiraat Lqur'an, nettaǧǧa. Iwacu ay aytma? Nekni ay aytma, lemtel-nneɣ am la batterie. حالنا كحال البطارية. Asmi ara tesɛuḍ la batterie, tɛelleḍ-tt ad tcharji, daiman ad teqqim plein. Ma yella tfeṭreḍ, tenqes 50, 40%, d acu ara truḥeḍ ad tɛelleḍ? Ad truḥeḍ ad s-tɛelleḍ achargeur. Ma yella tettaǧǧaḍ sak-nni telḥeq-ak 10%, 15%, 5%, d acu ara texdem la batterie-nni? Ad tellaci, ibarek Rebbi. Ad tellaci la batterie. Ma tellaci la batterie-nni, ɛell-as achargeur, eǧǧ-it journée complète, ay Rebbi ad k-d-yali 20%, 35%, 45%. Ṣaḥ aytma neɣ xaṭi? Akka ula d nekni aytma. Ad d-fkeɣ yiwen n l'exemple d ameẓyan iṭen bac kan tfehmet mliḥ. Asmi ara tɛelmeḍ aytma, annu ass-a cci d amsafer. Ur tesɛiḍ ssafer, matalan, ar Wehran, tettedduḍ ar Wehran. Ad truḥeḍ s véhicule, s ṭunubil. Amek ara s-tɛemreḍ l'essence? Ha? Plein, s-tɛelleḍ le plein. Le plein-nni ad k-yessaweḍ ar Wehran neɣ xaṭi? Muḥal, ur k-yessaweḍ ara. Walakin cci tettekleḍ. Tɛelmeḍ ur k-yessaweḍ ara, walakin tettekleḍ. Chaque mara tleḥqeḍ abrid, tettafeḍ d acu? Tettafeḍ la pompe à l'essence. Stit ad leḥqeɣ ɣer Alger, ad leḥqeɣ ɣer Cclef neɣ ɣer Blida, ad ɛawdeɣ ad kecmeɣ ɣer la pompe à l'essence, ad ɛemreɣ, ad s-d-ɛelleɣ le plein, u ad ɛawdeɣ ad démarrer. في شهر رمضان كذلك نفس حال المؤمن. Ɛell-as-d le plein au maximum. قراءة القرآن، ذكر، صلاة، تراويح، أعمال خيرية. Ma d ifak ccher Ramaḍan, ur ttekkas ara achargeur-nni i telliḍ tettcharjiḍ akkenni. Mazal llant maḥaṭṭat ad tɛemreḍ. Mazal صيام ستة من شوال. Mazal tesɛiḍ letnayen d lexmis. Ur ttaǧǧa ara قراءة القرآن. Ur ttaǧǧa ara القيام. Ur ttaǧǧa ara إطعام الطعام. Ur ttaǧǧa ara ذكر الله عز وجل. Mi ara tili هذه المحطات tettcariḍ-d liman-inek, kul mara d-yaṭer tettcariḍ-it-id, ad tafeḍ ayma ad d-ilḥeq ccher Ramaḍan وأنت ممتلئ إيمان. Idan aytma, d acu i ɣ-iǧǧan beɛd Ramaḍan nḍeɛɛef? D tayi d leɛwayed n diri. D tayi d leɛwayed n diri. Ma ad ifak ccher Remḍan, nreggel deg ixxamen n Rebbi. Ur nqerraf ara awal n Rebbi. والمساجد بيوت الله. Wallahi aytma, نعمة من نعم الله عز وجل. Ur ittissin ara leqder-is win ara yessnen d acu ḥaqiqatan d ixxamen n Rebbi. Twalam aytma, ad rnuɣ kan akka dqiqa aytma, twalam aytma ussan-nni i iɛeddan n kuruna. Awen dir Rebbi ussan-nni. Ibtali-yaɣ Rebbi lɛalamin, ixxamen n Rebbi belɛan. Belɛan ixxamen n Rebbi. Ulawen daxel. Wid-nni i yellan ulawen-nsen qqnen uxxam n Rebbi. Amek i sen-teḍra? Bɣan ad ṭṭreḍqen. Daqen ulawen-nsen. وأنا هذا في هذا البيت من بيوت الله عز وجل شاهد على ما أقول. Ẓriɣ aytma d acu d lweḥc i d-iɣlan, xaṣṣatan deg ccher Remḍan, anda ixxamen n Rebbi belɛan. Ulac Ramaḍan fi lmasajid. Win i yeqwan maṭi, iẓẓul deg uxxam-is. وبعضهم ur iẓẓul ara akk Ramaḍan, ttarawiḥ. بعضهم ur rezzun ara ttarawiḥ. ثم في هذا البيت, ildi-yaɣ-d Ṛebbi tiwwura n wexxam-is, aql-aɣ, lḥemdulillah, nejmeɛ deg uxxam n Ṛebbi. Ad neqwu, ncallah, ad nemduklet, ncallah, nẓalla ttarawiḥ. أحدهم ذات مرة, ayetma, yiwen wass akka, iwfa-yi-d deg tewwurt n lǧameɛ dayni, yenna-yi-d: "A ccix, ma maɛlic, i tsemḥeḍ, ad kecmeɣ ad ẓalleɣ snat rkaɛit." Yenna-yi: "Xaqeɣ f uxxam n Ṛebbi. Xaqeɣ f uxxam n Ṛebbi." Nniɣ-as: "Maɛlic a gma, mačči muckil." Ikcem-d, iẓẓa snat rkaɛit, iqqel-d yettru. Iqqel-d yettru. Yenna-yak: "Ttwaɛetreɣ." Ixaq f uxxam n Ṛebbi. Ulawen i yeqqnen ar lḥaǧa i yella i yettḥibbi bnadem, ma yella msiṭarin ad daqen, ma yella msiṭarin ad xaqen, akka i ayetma. Nnaṣiḥa ara d-fkeɣ i waytmaten-nneɣ, annu ilaq akka ara nili deg 10 ayyam imezwura, ur teǧǧa ara ad k-tkelleḥ tnefsit-ik, 10 ayyam-nni n tlemmast ad teɛyuḍ. أبدا. إن الله لا يمل حتى تملوا. ثم الإنسان ayetma يكثر الدعاء أن يتقبل صلاته وقيامه وصيامه وذكره وتسابيحه وأعماله الصالحة. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم. اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا على الإسلام، اللهم ثبتنا على الطاعة، اللهم أعنا على صيامه وقيامه يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.